tini thansa khlaiwi phainai VC election no chwng songramni bisingtwi ma jidinai, oro se chwng bwchalai ma tongo. Chwng dirgo din dabi khai phaimani je VC election ma khlainai, oro uansukjaknai tongo takhukrok. Tripura rajyo o Purosabha nirbachon wng mano, by election wng mano, kintu Tiprasarokni bagwi village committee ni election wngna hwnkhe High Court o ma thangnai, Supreme Court o ma thangnai. Wansani bagwi, hamkraini bagwi election hwnkhe High Court o thangna nangya. Ar Tiprasarokni bagwi election nango hwnkhe High Court o ma thango. Chwng phunuk ma rwnai VC election o Khowai Pupar tei Pochim Paro oro Tipra Mothani kuno protidwondwi kwrwi, bina protidwondwitai chwng Poddobil block no dokhol khai ma phunuknai. Mo se thansani power wngnai. Tini kha dukho nango chwng. Koyek din age Mandai Bidhan Sabha Kendroni Chargoria o boktobbo rwkha. 23 minute ni boktwita tabukbo tongo ang thani, media ni borok thani tongo, kintu a boktobbono editing khlai aro kok sarikha tamo, ang Animesh Debbarmani bisingtwi ani kokno uroni soksa uroni bengsa khe tubuwi BJP bai agami Bidhan Sabha nirbachono atat khlai khe se Tipra Motharok Greater Tipraland mannani sombhob ai kai sari rwkha. Tini ang press meet ma khaikha. Press meet o bo YouTube o borokni comment rok nukha. Are musuk nwng a kok saka. Tini technology bai barano bo kolok khai mano, kolokno bo bara khai mano. Norok nukna. Ano chajakya, chwngno chajakya borok rok. Kaisa Facebook ani bwkhang rwmani ekdom 4-5 kg mwkhang khai rwkha bai. Ang bua bu kakjak, kwnwi kwcharni bua kwrwi kha ano rwkha, ang sobak wng thangkha hai. Boktwita ri tongo anaroso kaisa hai. Anaros se bukhuk gwnang boktwita ri tongo. Naiba ang khwnai naima abo ani se khorang hai. Tamo khailiya tong technology bai. Kintu chwng chwngno kebengnai BJP rokno tini Baijalbari bwchai sana muchungo. Facebook, YouTube vote rwglak. Vote rwnai BJP Tipra Motha hai joto dolno jonogon vote rwnai hai se thansa Tiprasarok jodi tongkhai, takhugo BJP jeswk sorojontro kaitong, borok taklai Tripura o Tipra Motha hai dolno khibai kebo sorkaro phaibi hai se. A thansano se chwng ma toninai. Chini bubagra highest level o thangwi, Amit Shah hai borok bai thangwi, Himanta Biswa Sarma hai borok bai thangwi, chini Greater Tipraland no twi koklam salai tongo hai. Khwnabo North East News Live channel o Greater Tipraland no twiwi Tripura ni joto kotor kotor leader rok bisingo Ingraji bai khwna national channel o debate wngnai 8ta ni simi norok nai nai chini stand tamo hai. Chwng achugwi tongya, BJP, Congress chini thani joto dol no ek, chini ekta no message, je dol Greater Tipraland rina gosinai, a dol bai no Tipra Motha kok sanai, notoba chini kuno kok kwrwi. Ar tei kaisa chini warrior rokno chwng sana muchungo, Tipra Motha apatoto kuno dol bai kok sanabo dorkar kwrwi. Chwng 60ta seat o 1000 khlai, 60,000 borokno survey khlai naikha. 60ta seat o jodi Tipra Motha khwnano jodi election o bwchakhai, 35ta seat twi chwng ekano khomota dokhol khai mano hai. Eta amra challenge chhure bolchi. Kintu norok thansa ma tongnai, tini jara chini boktobbono edit khainai, A kogo chwng khunju riyai ma tongnai. Bubagrani phunukjak lama thansao himwi chwng bahai khe Greater Tipraland tubui phainai chini uansukmung oro se ma tongnai. Tini thaching chini MDC samani BJP rok kuno khlai maliya thangnai 4.5 bochoro. Tabuk khe borok tamsa protiti ghore sushason. Ang le a kokno nak nangjago. Tam saida ba? Protiti ghore sushason khainani kok ya. Borok bo sika, oro kuno sushason khai maliya borok. Borok aro srimano tabuk protiti ghore sushason chai. Karon BJP oposason phunugwi klangkha, kusason khailangkha. আর ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষকে আমরা বলছি বাইজাল বাড়িতে দাঁড়িয়ে, ত্রিপুরায় যদি প্রতিটি ঘরে সুশাসন আনতে পারে, সেই দলের নাম হচ্ছে তিপ্রা মথা। Tipra Motha vote ridi, ghore ghore sushason tubudi. 38,000 da chakri na hamba? 4.5 bochor thui tongmani BJP ni sorkar uswkang khe muktwi sisawi saka, 38,500 na 38,000 bekarke chakri debo. Je borok rok 200 jon borom se thik moto chakri rimaliya, 4.5 bochoro hotat khlai ki 5 maso montri se painang dokha, tabuk da borok o lollipop rwnai. Chini warriors rok chwng bujina nangnai. Ekta chakri tlangnan bagwi interview rwna nango, potrika advertisement phaina nango, selection na nango, appointment letter ma rwo, somosto prokriya 7 theke 8 mas ni kom wngya. Agami 5 maso BJP 38,000 borokno chakri rina muchung phano ri manya. Tobe chwng Tipra Motha bwchai sana muchungo. ST rokni 40,000 backlog chwng Tipra Motha unitedly chwng saklaio. Chwng jodi khomota achuk mankhai 40,000 Tipra bekar rok 1 bochor bisingo chwng chakri ri phunuknai. And this is our commitment to the people. Borokni a BJP ni Anil Kapoor ni cinema ni golpo khwnayai Bubagra Pradyut Kishore Manikya ni sat chakok kubui kokno khwnawi himbai jadi takhukrok.